Tere õhtust, on neljapäev 12. august ja Tallinna uudised toovad teieni tänased pealinna olulisemad teemad. Täna õhtul avab trääde TAK Tallinna vanalinna päevad. Väga tore on üle pika aja jälle Tallinnas niimoodi avalikult kontserti anda ja loomulikult maksimum küte. Ja nii nagu torust tuleb, sest et kes teab kauaks meil neid võimalusi on. Ja. Elevandi päeva puhul mängisid elevandid loomaaias jalgpalli. See pallimäng on lihtsalt üks võrdlemisi lihtne asi, nagu mida teha ja kindlasti see ka nagu säilitab seda talitaja ja loomade vahelist suhtlust. Täna algavad Tallinna vanalinna päevad. Kuigi ekskursioonidest ja töötubadest oli võimalik ka päeval osa saada, toimub ametlik avamine Kärtsu ja Mürtsuga juba loetud minutite pärast Raekoja platsil. Siin kodulinna majas toimub vanalinna päevade jooksul väga palju vahvaid töötubasi. Hetkel näiteks õpitakse meisterdama näpunukke. Näpunukkude tegemine käis muinasjutud alusel, mida vanemad samal ajal lastele ette lugesid. Ja need näpunukud, mis lapsed teevad, on siis paperist kõik? Praegu on jah paperist, sest see on kõige lihtsam praegu neil teha. Peale selle on veel võimalik teha ka kas heegeldada või... No seal on ilmselt vaja lapsevanema abi natuke. Mis looma sina täna teed? Hobust. Oled sa teinud varem näpunukke? Ei. Mis sa hetkel teed? Ma karu leikan praegu välja siin. Räägitakse, et täna õhtu tuleb vana Toomas isiklikult tornist alla, et vanalinna päevad avada. Pärast seda aga võtab järje üle Trad Attack. Millist emotsioonide siis täna õhtul inimestele siin vanalinnas pakute? Nagu ikka, me anname oma maksimumi, nagu igal kontserdil, siis väga tore on üle pika aja jälle Tallinnas niimoodi avalikult kontserti anda ja loomulikult maksimum. Küte! Ja nii nagu torust tuleb, sest et kes teab kauaks meil neid võimalusi on. Ja. Praegu on näha, aga me oleme hästi vaosoitud just selleks, et õhtul oleks täie energiaga. Homme läheb üritus täie rauaga edasi. Pakutakse mitmeid muusikalisi etteasteid ning avatakse ka rahvakultuuriala, kust leiavad käelist tegevust nii naised kui mehed. Meil on siin Eesti folkloorinõukogu pärimusküla ja selle raames on meil siin kolme päeva jooksul siis reedest pühapäevani võimalik osaleda erinevates töötubades ja siis vaadata, et mida need Eesti käsitöömeistrid siis erinevad kõike teevad. Nii et meil on siin toredasti nagu jaotunud, meil tuleb meeste käsitööala ja naiste oma, mitte et kuidagi nagu eraldada neid, aga kuna meie hea partner on Rahvakunsti ja Käsitööliit, siis neil on just see aasta fookuses meeste käsitööaasta. Homme esinevad Terminaator ja Soome-Eesti ühisprojekt Talsingi Keika. Toimub mitmeid põnevaid ekskursioone, tänavakunstiprogramme ning avatud on ka laste ja noorte programm. Ühisteenused võimaldab vanalinna päevade ajal soodsalt parkida Pärnu maantee 22 ja Rannamäe tee 5 parklas, kus päevatasu on 5 eurot. Parkimine.ee lehelt ostes tuleb kasutada sooduskoodi VLP. Rannamäe tee 5 parklas on võimalus parkida ka mobiilselt. Tallinna vanalinna päevade toetajad on Tallinna linn ja Tallinna kesklinna valitsus. Nunna tornist pääseb tänasest ligi Tallinna tornidest tehtud meeleolufotodele. Kodulinna maja ootab inimestelt aga neist fotodest inspireeritud lugusid, et kirjutistest omakorda raamat üllitada. Tallinna vanalinnas Nunna torni ja Kuldjala torni vahelisele kaitsekäigule kinnitatud fotonäitus kutsub üles kirjutama oma lugusid. 25 linnameeleolu kajastava pildi autor on Tallinna elanik Juhan Kohal. Näitus tehtigi eesmärgiga ärgitada inimese kirjutama. Ja kui mõni pilt teda kõnetab, siis mingu selle pildiga dialoogi. Olgu see pilt siis tõukeks, et temast tuleb esile selle mingisuguse oma loo kirjutamise tahe. Noh, ükskõik mis vormis. Valmina, laastuna, noh, romaani vaevalt keegi, aga miks mitte. Kodulinna maja kogub inimeste kirjutatud lood kokku ning tahab sellest järgmisel aastal vanalinna päevadeks üllitada raamatu. Kirjutatud loo võib jätta Nunnatorni või Kodulinna maja valvelauda või postitada aadressil kodu.linn@mail.ee. Juurde palutakse lisada ka näituse pildinumber, mis kirjutist inspireeris.
Juba teist aastat järjest korraldab Lasnamäe linnaosa valitsus konkurssi haljastatud rõdudele. Kaunimatest rõdudest valmib ka fotonäitus, mida saab vaadata Tähesaju Hortese aianduspoes. Mullu esimest korda toimunud konkurssile laekunud tööd näitasid, kuivõrd maitsekas ja fantaasiarikas võib olla üks roheline rõdu ja kui palju annab see juurde linnaosa ilmele. Konkurssil osalemiseks tuleb hiljemalt 6. septembriks saata pilt oma kaunistatud rõdust e-posti aadressile lasnamäe@tallinlv.ee, lisades oma nime, aadressi ja telefoninumbri. Kaunimad rõdud ja lotsjad valib välja ala asjatundjatest koosnev žürii. Tallinna Lauluväljaku majad said Tartu Pallase tudengite abiga uue välimuse. Projekt jäädvustas Lauluväljaku ajaloolised hooned ja nende arhitektid. Seinamaalid Tallinna Lauluväljaku kassamajadel on olnud Tartu kõrgema kunstikooli Pallas tudengitele tore ülesanne. Ma arvan küll, et on kodusem tunne ja kindlasti uhkem tunne ka, et siin on nüüd nagu tükk kodust või endast on siia Tallinnasse jäätud. Milliseks kassamaja kujundada oli vaidlus rohkem, ent lõpuks otsustati jäljendada Andy Warholi. Teeme väikese austusavalduse veel nendele tüüpidele, tänu kellele meil see vabaduse tähis siin on. Karl Burman, kelle esimene lauluväljak 1923 vist valmis sai. Ja siis on kujutatud siin ka Alar Kotli ja Henno Seppmann. Siis sai mõeldud, et nad on meie staararhitektid, et kujutame neid ka siis nagu staaridena. Ja laenasime siis sellise Andy Warholiku mõtte, et staare kujutada korduses ja lihtsalt värvilistel erinevatel taustadel. Tartu on laulupidude sünnikoht ja nii on seegi sümboolne, et just Tartu kunsti tudengid asjas kaasa lõid. Mõistagi on see üks osa siis sellest, mida me siin kõik ette võtame selleks, et pidupäev uhkem oleks, et tuleb ka ju tegelikult külastuskeskuse avamine nüüd linnarahvale küll 31. augustil tänu sellele, et suured üritused on lauluväljakul, mis puudutavad kõik 20. augusti sündmuseid. Projektile aitas kaasa erafirma Akson Obel, kes vajamineva värvi kinkis. Ja toetamegi värvikaid projekte. Et see on selline nagu põhimõte, et toetada inimesi, kellel on head mõtted ja ideed ja oskused neid ellu viia. Inimestel on peagi toimuval öölaulupeol võimalus uusi maale oma silmaga kaeda. Täna peeti looma ja elevandipäeva. Selleks puhuks pakuti meelelahutust nii elevantidele endile kui ka külastajaile. Päris jalgpalli ei ole Tallinna looma ja elevandid veel mängima õppinud. Küll aga meeldib neile mängida londiga nii-öelda käsipalli. Põhiliselt on see meelelahutusliku eesmärgiga meil, et kuna see keskkonna rikastamine see kõik on nagu aina nagu, no, tõsisem asi, millega peaks tegelema ja siis see pallimäng on lihtsalt üks võrdlemisi lihtne asi, nagu mida teha ja kindlasti see ka nagu säilitab seda talita ja loomade vahelist suhtust. Elevandid on Erko sõnul üsna taltsad loomad ja oma pika 40 aastase elu jooksul on selgeks saanud ka mõned eestikeelsed käsklused. Kindlasti neil säilib ka alati oma nagu tahe ja voli, et kui ei ole isu trenni teha, siis me neile puuri vaeda kuhugi järgi ei lähe. Aga kui on ja vastastikune arusaamine on hea parasjagu, et siis üldiselt tehakse nagu seda, mis me soovime. Rahvusvahelist elevandipäeva peetakse ühes küljes küll meelelahutuse pakkumiseks, kuid teisalt on elevantidest rääkimine oluline ka loodushariduse poole pealt. Elevant on selline liik, et kui nemad peaksid loodusest ära kaduma, siis on päriselt jamaks, sest noh, alustades elevandi kakkast jällegi, ta levitab ju niimoodi seemneid. Ehk põhimõtteliselt elevant istutab savanni täis, aga samas elevant tunneb veelõhna
ja oskab seda kaevata oma võhkadega. Kui elevant seda ei tee, siis paljud teised loomad ei saagi vett. Kas sattusite juhuslikult siia või teadsite, et täna selline elevandipäev on? Ei, tegelikult ei teadnud, et täiesti juhuslikult. Et ja väga rõõmsad oleme, et saame näha neid. Et tegelikult ei olegi näinud neid loomi siin varasemalt, et pole väga tihti siin käinud. No, mis mulle elevandid jätavad teile? Ei oska öelda. Mäng tuleb neil hästi välja. Tundub, et tuleb hästi välja. Et on hästi koolitatud ja dresseeritud. Ma ei tea, kas neid väga dresseeritakse siin, siis pigem proovivad, et äkki õnnestub ja nii. Et tahaks vähemalt loota, et nad ekstra ei pinguta selle pärast. Aga kuidas teil endal tunne on, et kuulute nende karja juba? Ma igal juhul loodan küll, et selles mõttes nii palju ma olen juba siin töötanud ja noh, kui võtagi nagu tõsiselt igapäevast elu ja tööd siin, siis noh, nagu keegi nendest meelega mulle käru ei keerega midagi sellist, et tundub, et nad on minuga leppinud ja nad neile sobiv, et ma olen. Ilm muutub jahedamaks ning nädalavahetus tõotab tulla vihmane. Reede öösel on selge ilm, võib tekkida udu. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Sooja on 20-22 kraadi. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb. Pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur on 13-16 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma ja on äikese võimalus. Õhtupoolikul pilved hõrenevad ja saju võimalus on väike. Sooja on 18-20 kraadi. Pühapäeva öö hakul on taevas selgem ja ilm sajuta. Pärast keskööd pilved tihenevad ja hakkab vihma sadama. Temperatuur on 11-14 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma ja on näikese oht. Õhusooja on 16-17 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Uute teemadega oleme taas teie ees juba homme õhtul kell 18.45. Kaunist õhtu jätku!